Mata upu e lua, o lea o inga le atua ia Israelu. Na o mai fo ile a fionga Yehova ia te au o whapeman. Ina aruia oi, ma e wala au atu i Jerusalema. Ia whapea atu i ai. O lo whapea ona whetalai mai o Yehova. O te manatua oi. O lo wanga lelei mai ina o e teine muli. Ma lo alo whai o na posa e whauwhautane ai. Ma lo muli muli mai i a te au le vao. O le nu e le toto i na ini mea. O Israelu sa pa ia o ia mo Yehova. O le whapolopolo o ia o ana mea e tutupu. E anga sala i lantou uma o e a ai ai. E o lava i ante i lantou le leanga. Ua feta lai mai a Yehova. Le a inga o Iakopoe. Mai tu a inga uma o le a inga o Israelu. I na whalongolongo mai ia o tau i le afionga Yehova. O lo whapeo na feta lai mai o Yehova. Sea ea sea mi o le tonu nei lo ia te au e o tau tama. Ina wala tau o mamao ia te au. O wala tau mulipuli atu i mea whatau waa. Ma ua mio whatau waa i latou. Wale whai ane fo i latou. Po feo ia Yehova. O le na awina ai tātou nei le nuo ai kupito. Mana taitai ate i tātou le vao. O le nu na umati e tele ai lua. O le nu e lai loa ai tangata. O iai fo i le atau le oti. O le nu fo i le uia e tangata. E le ai fo i se tangata e mawai. Na ufaa o ina mai fo i au tau i le whanua la fule mu. Ina i au tau a ai ai o na fua mana mea le lei. Wo au tau o mai fo i lo unu. O na leanga i le ia ante au tau. Ma au tau whaia lo utofi. Ma mea e i no siha. E le i whai ane whai taulanga. Po fea o iai Yehova. E le i lo fo i aue i lantou wea o ao i le tū la fono. O le au leo leo mamue. Wa lantou fo ua au. O perofeta foi, wa lantou wawalo i le ngō pa ala. Ma lantou muli muli atu i mea i le au ngā. O le mea lea, o te toe whina i lava ma o tau. Wa feta lai mai ai Yehova. O te whinau ma le whanau a o tau whanau. Awa, Yo antu o tau inu tu matawhanga o ki timo, ma wawa i ai. Ma yo tau au ina atu nisi ki tara. Ma yo tau matua ma fau, ma wawa ai. Pe ai se mea e pe yo le nei mea. Po wasuia e se nu o lanto watua. Ai leni atua ia mea. A olo unu wasuia lo lanto mamalu i le mea i le au ngā. Le langie. Ina ofo ia i le nei mea. Ia ngā tete lava. Ma ia matua fe me mea. Ua feta lai mai ai Yehova. A wae lua mea leanga ua whai e lo unu. Ua lantou tu ua au le puna o le vaiola. A ua lantou eli mo i lantou o vai eli. O vai eli ma vai vai. E le tali aini vai. O le polonga ea Israelu. Na whanau ea o ia i le ainga. Se ale mea ua avea i o ia matangata o taua. Ua whetangisi antu i ante ia o leo na tānoa. Ua leo te tele i lantou, ma ua lantou whaatafuna ina lo nanu. Ua susunu ina foi o na ai, ua le ai se no foai. O le whanau anafi matape nesa, o i lantou lava latou te aina lo tu muai. Wa ele whaia ea le mea i ante o e lava. Ina ua e tu ua Yehova lo watua iona pōna taita inai o e ia i le ala. O le nei, sea ea sau mea e whai le ala o ai kupito, e te inu ai i le vai i se ora. Sea fo i sau mea e whai le ala o asubia, e te inu ai i le vai o le vai tafe. Ea o ai i ante o e lau lava mi o leanga. E whaasala fo i ante o e lou li liu ese o le nei. Ia e iloa ma ia e manatu. A wao le mea leanga ma le o ona ina wa e tu ua Yehova lo watua.
Ma ua ele matau ia te au. Bua feta lai mai ai lea li o Yehova o au. A wātalu ana mua. Na unga uia la wamo. Ma o motusi au no noanga. O na e fai mai ai lea. O te le au natu. Ile ua e ta oto i lunga o maunga mawalulunga uma. Malalo la aula ula uma. Ua e muli luai. O au fo ina o toto ina oe o le vine so reka. O le fua e matua moni lava. Ua whapewhia fo i o na liwo oe ia te au. Malala leanga o le vine ese. A wau i lava ina e fufulu ia te oe i le neteri. Ma e avane ai le moli e tele. Ua tusiela wanga sala i o uluma. Ua feta lai mai ai le ali o Yehova. Pe whapewhia, ona e whai mai. O te le i leanga. O te le i muli lua atu ia paala. Ina va ai atu ia i lo wala i le vanu. Ia i lo ale mea na e whaia. O le kāmela whawhine muli e tele vave. Ua fe moe ai i o nala. O le asini o le vau, ua masani ma le vau. O le manaa o lona loto, ua ia songi ai le matangi. O aise na te mawhaia o na whaafo ia te ia ai lona manaa o. E le tinga ina so lanto o e sa idi ia te ia. Lato te maua o ia i lona masina. Ta ofi au vae ne ile fase vae ina. Malo ngutu na ifie inu. Awa e whai mai. E lea o ngā, e lea i lava. Awa ua au loto i tane ese. O te muli fo i ate i lato. E peiona mao le ngaoi ina ua maua o ia. E whapeona wha maa ino le a ingo Israelu. O i lato, ma o lato tupu, ma o lato wali, ma o lato o si taulanga, ma o lato perofeta. O e whai antu i le laau. O lo utama oe, ma le maa. Wa e whanaua mai au. A wā ua lantou mai i a te au o lantou tua. A e leo lantou mata, a o na polo lantou malaia. E whai mai ai i lantou. Ia e tū lai mai, ma wha ola i a te i matou. A oi fea e au watua na e whaia mo oe. I nā tū lai i au i lantou, pe a ma whaia i lantou, o na wha ola i a te oi o na polo malaia. A wā, iu tai, o le taua whai o ua ai, o le taua whai leo o watua. Se ale mea tau te whinau mai ai i a te au. Ua fau vale o tau uma i a te au, ua feta lai mai ai Yehova. Na ousa saina o tau whanau. Ai lea o ngā, e le Italia i lantou lea o a inga. Ua wha umatia o tau perofeta i la o tau lava pelu. E peio le leona na te wha umatia. Le tupu la ngai, i nā mawhauwhauia o tau lea fionga Yehova. Ua avea e a umavao i a Israelu. Po o se nuu po ngisa. Se afo i le mea ua whai mai ailo unu. Ua sa o loto i mātou. Mātou te le toi o atu i a te oe. Pe mawhai e le taupou, o na ngalo o ana te unga. Pe ngalo e i le whaato ano futane o na fusi. A olo unu, e le masino aso ua ngalo a iau i a te ilatou. Se ale mea ua e sa uni e la ua mio, e sa ili ina ia mana o mi ai oe. O le a foi ua e awa awantuai o wala i fafine a mio le anga. Ua iloa i au lava pito ofu le toto le ola o e mātitiva e le sala. E le o le matua sa ili na o wilo ai. A ua iai ia mea uma. A ua e fai mai. E moni. E liliwa se ina lo na to sa ia te au. A ua un te le ia ngasala. Fauta. O te whaamasino ia te oe. Ina ua e whapea. O te le sala. Se ale mea e te whealua iso o ai, e liliwa ai lo wala. E maasia si foi oe ono ai kupito. E peiona e maasia si ono asuria. E te alua tu foi na ilea mea.
mau lima i lunga o lo ulu. Wa ua whaalea o ngā ina Iova, o u whaatuatuanga, e te le manu ia i lava.